Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱th ɛn banɛ ruac ɛn banɛ liŋ mɛn ca lat. Ca lat ɣöö to la ri nhial jiɛn kä wec cɔalɛ Kathmandu mɛ. Amɛnɛ nɔŋ yɛ. Kuɔlɛ wä kä Dubai, jiɛn kä Kathmandu. Jɛn jiɛn thi̱n kä cu ri nhial mɔ cuɛ cu wä ŋa̱k kɛ nuitni, amɛnɛ flight bia nɛn. Mɛn ca ku la̱th thi̱n ɛ wa jɛn kɛ gua̱a̱rdan pay jiɛn, wa ci ri nhial ci kɔ̱a̱t ɛ kɛl käny nɛmɛni, kɔ̱a̱tdan kulɛ jal kɛ jɛ ala engine dɛ, ci engine dɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ cu waŋ, cɛ mi guiɛn ɛmɛ. Alo waŋ ni jɛn ɛn engine dɛ, di yɛn wi̱i̱ gua̱a̱th ɛmɛ. Waŋ cɛ waŋ, wa mɛn tuuk ala dit. Dit ɛmɔ jɛn ci ŋa̱t bi waŋ ɔnɔ. Jɛn ci kɔ̱a̱t ki engine dan la jɛ tuɔl bä raar kɛ jɛ jɛn ci waŋ ɔnɔ. Mi cɛ ben ɛ wa jɛn cɛ cu ben kä gua̱a̱th ɛmɔ wëë kɛ, la ci rɛm ben jɛn, ben dɛ gua̱a̱th ɛmɔ ni kɛ jiɛn kä Kathmandu, kɛ wä dɛ kä Dubai. Wa cu rɔɔd cu yuɔr kä jɛn engine, kiɛ mi gui̱n ɛmɛ engine gua̱a̱th ɛmɛ, amɛn nɔŋ yɛ. La kɔ̱a̱t ɛ tuɔl ɔnɔ jɛn gua̱a̱rdan ti engine thi̱n. Mi jɛ ri nhial kɛ nhial, la ri nhial la ja waŋä. Kɛ mi cɛ open ki engine gua̱a̱rdan wi̱el, bi mɛn dan wi̱el bɛ cuɔ̱ŋ. Dee kɔn guic gua̱a̱th ɛmɛ. La kɔ̱a̱t ɛmɛni, canɛ kɔ̱a̱t ɛmɛ nɔŋ. Cɛ kɔ̱a̱t guic kɔn mɛ gua̱a̱th nɛmɛ jɛn engine dɛ gua̱a̱rdan ti engine thi̱n. A diɛn guic ala tuɔl kɛ kɛn ti̱n, tuɔl kɛ kɛn tɔ̱nɛ, tuɔl kɛ wän jɔk mi. A diɛn guic ɛn guɔ̱m kɛɛliw a jɛn guɔ̱ɔ̱rdan di tuɔl thi̱n. Mi guic kɔn, kɛn tuɔl tɔ̱ pa̱nykiɛn ti kui̱n nɛn ɔnɔ cɛ guɔ̱ɔ̱r jɛl ɛmɔ, gua̱a̱th ɛmɔ lam jɛl ɔnɔ. Nyuuthɛ jɛ ɣöö mi ka̱n kɔn rialikä dee ri nhial ɛmɔ derɛ jiäk. Ɛn ri nhial ɛmɔ mi guic ɛn ɛmɔ, example, nɛmɛ duŋ gem kä. Wa a jɛ ri nhial danɛ ci dee yak, mɛn jɛn kä Kathmandu, kuɔlɛ wä kä Dubai. Wa jɛn thilɛ mi la riɛk mi ci tuɔɔk kä jɛ, just, wa cɛ cop kɛ mal cɛ land kä Dubai International Airport kɛ jɛn jiɛc lat ɛmɔnɛ. Wa thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n. Ni ɣöö jɛn diɛɛr raan na diɛɛr kɛ jɛ kä ɣöö to mi ci ri nhial mi cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n la na diɛɛr ɛlɔ̱ŋ la bɛ jɛ mɛth. Jɛ rɛɛ dan dee kɔn la yɛ jɛn cɔali Fly Dubai 737-800 engine. Kɛ mi cɔali fire crash jɛn cɛ kɛ gua̱dan ci tuɔ̱ŋ ɔ cikɛ tekɛ tuɔl kiɛ gua̱th ti engine thi̱n tekɛ tuɔl. Ca lat ɔ jɛn cɛ nyuur ɔ kɔc, thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n, thilɛ riɛk. Ɔ di yɛn video ni kɛ di yɛn kɛ ciek bä online mi cɔali Fly Dubai 737-800 engine on fire. Di yɛn video dan lɛ rɔ di yɛn a liŋ kɛ kui̱dɛ. Nɛmɛ jɛn dan go̱rɛ di lath rɛy cärdun ɔ ci ri nhial ɛmɔ, cɛ riɛk cɛ dee jek duno cɛ nɛy diaal kɔn dee rɛy dee wa cikɛ cuk kɛ mal kä Dubai. Cɛ thil riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n, mi ji̱ ram ji̱ riɛn channel ɛmɔ go̱rɛ to bi subscribe, bia tekɛ mal. Jɛn dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛ in gua̱th ɛmɛ. Bye bye.